Jirpo Tungjang nang sami met kron. Kardom Karbi Anglong, pini alam arjan ke lalo, non kimi alun kanarjan mate video album. Alun karjan amen ke lalo, Tharepo Tungjang. Labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen share production along langlo ingta prangpo. Lasi pini labangso alun karjan aputhak ilitum labangso alam arjan pen nangton langlonang. To tangte a video le start lonang. Tharepo Tungjang, labangso alun karjan along cheparjan atum theklongpo, kachethang klong Generation Hanse mate Jinu Vlog, alangliphan labangso alun karjan along puthot cheparjan atum theklongpo. Lapen labangso alun karjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke kachethang klong mate arji kemenei alang sami nunlo, alangli men Mirbin Teronpi. Alangtum aphan labangso alun karjan along cheparjan rapet ilitum theklongpo. Tharepo Tungjang, labangso alunjir kelun ke abangphu amen ke kachethang klong oi kimi pen a singer, alangli men Rangsina Rongphar, alangsi labangso alunjir ke kelun iklo. Tharepo Tungjang, labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen share production along langlo ingta prangpo. Kachethang klong Jinu Vlog lapen Mirbin Teronpi along cheparjan rapet chelonji ma chelongle, nangtum comment box along to kanam chinik tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang everyday nangtum handshake channel usan subscribe non. Pini alam arjan lasi kangtonlo, kurvangthu.